ʻAmanaki ʻe kuo hiva. ʻI he ʻōseni ʻo e paia. Uiui noa pē siʻo hingoa. ʻO hangē kuo mole ʻete koloa. Papusangai ki ke siʻi talia mai. Siʻemau ʻofa ni kuo mavae tangi. ʻO fepaki mo e moʻui mamahi. Kafo pē siʻi kona ʻo e feinga ni. ʻOfa soifua siʻi Tafunai. 747 ʻa siʻota kaumeʻa mai. ʻE ʻikai te ke ngalo siʻeku pele. Neongo e mata ʻo e lauʻiafe. Mālō muʻa mo e lelei ki he hoʻatā ni, ʻoku ou kole ke u hūfanga muʻa he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo faʻa ʻoatu pē mei heni kae ʻatā muʻa e faingamālie ko eni ke ʻoatu ai ʻetau polokalama ko ia fakahili uike ʻoku ʻiloa ko e Talanoa Ako pea mo Politikale, pea mo Palōfesa ʻInoke Huʻakau pea mei Senē, ʻAositelēlia. ʻOku ou fiefia foki ke talitali lelei kimoutolu kāinga ki heʻetau polokalama ko ia ʻaho ni mo e fakatauange pē ʻoku ongo lelei atu e polokalama ki ʻapi na kiate kimoutolu tatau pē ki he ngāue pe ko ʻapi na pe ko fē pē ha feituʻu ʻoku ke ʻi ai. ʻOfa pē ʻoku ongo lelei atu ʻetau polokalama ko ia ʻaho ni kiate kimoutolu. Pea mo e kole atu pē mou toki kātaki ʻo share atu pē ʻetau polokalama. ʻI he houa ni foki ʻoku ou fiefia ke talitali lelei ʻa Palōfesa ʻInoke Huʻakau, ʻoku ʻikai ke sola kiate kimoutolu, ma fakahoko atu maʻu pē polokalama ko eni ko e Talanoa Ako, pea pehē foki ki he politikale, mei he taʻu ko eni kuo tau situʻa mei ai ʻo aʻu mai eni ʻoku kei hokohoko atu pē polokalama ko eni. Fiefia ke talitali lelei koe ʻe Palōfesa ki he polokalama ʻo e ʻaho ni. Fēfē hake ʻa ʻAositelēlia na ʻi he fuʻu ʻuha lahi ko eni ʻoku mou tāpuaki ai? Kuo ʻosi tō ia ki tuʻa mei he tāpuaki. Tō ki tuʻa mei he tāpuaki. Sivita, ka kole pē ke hūfanga he tala fakatapu kuo fakahoko mei heʻetau polokalama. ʻE ʻatā pē ke ta fai ha talanoa ki he ngaahi meʻa ʻoku fakaʻilongaʻi ʻoku mahuʻinga ʻi heʻetau nofo, ke fakatupu fakakaukau pē ki he ngaahi meʻa ʻoku ʻe kau lelei ki hotau fonua, kae pehē foki ki he ngaahi nofo ʻa e kāinga Tonga ʻi he feituʻu kotoa pē ʻoku tau faʻaea ai ʻi muli ni. Ka ko homau fonua ni, Sylvester, moʻoni e lau kuo hulu e tāpuaki, ē? Ko ia. Pea ʻoku lau piliona maʻu pē ʻa e tō ʻa e ngaahi fakatamaki pehē ni, Sylvester, he ʻikai ko ha fonua eni ia ʻoku meimei ke ʻohovale pē kuo haʻu e ngaahi ʻuha lalahi ʻo ʻoku ʻikai ke lava ʻe hono tānakiʻanga vai ʻoʻona mo hono ngaahi vaitafe ʻo fakatafe ʻa e ʻuha he taimi ʻoku fonu ai kelekele. Ko ia. He ko e ʻēlia lahi foki ʻoku tau manatuʻi ko e ʻeka eni ia ʻoku lau miliona, ē? Ko ia. Pea ka ʻikai leva ke toe lava e kelekele ʻo misi e vai, ʻoku nofo leva ʻi ʻolunga tafe mai. Pea ko e tafe mai ko ē ʻa e fuʻu ʻēlia lahi pehē, ʻoku ʻikai ke lava hono ngaahi vaitafe ʻoʻona ia ʻo matatali ke tafe ki tahi, ē? Ko ia. Ka ko e meʻa ʻoku fakatamaki ai, ko e state ko eni ʻo Kuinisilani, ko e state ʻoku tuʻu ko e laveangofua ʻaupito, ʻaupito he ngaahi meʻa pehē. ʻO hokohoko pē ʻe lava pē ia haʻu ko aʻu mai ki Niu Sauele. ʻA ia ko e tafaʻaki ko Niu Sauele ʻoku ofi atu ko Kuinisilani, ko Sitāpea mo nautolu ia. Pea ʻoku kamata leva ke kiʻi holo mai ʻo tafe vai ka lava ʻo ʻasi fakamāʻopoʻopo. Ē? Ko ia. Pea ko e maumau lahi he ʻoku meimei taʻeʻaonga kātoa ngaahi supamaketi ia. Ē? Ko ia. Ko ʻetau talanoa ko eni ē Silivesitā, ʻoku ʻikai ko ha vai pē ʻoku tafe atu ki fale. Ē? Ko ia. Ka ko e vai ʻoku ne fakamelemoʻi ʻe ia fale kātoa. Fale mona. Ē? ʻOku ʻikai ko ha meʻa. Pea kapau leva ʻe malava ke tuʻu ai, pea kapau ʻikai ke mālohi, ko e tafia ai pē ʻo tētē he vai he ʻalu, ē? Ko ia. Ka ko e fakatuʻutāmaki ʻo Brisbane he ko hono vai tafe ko tafe ko ʻi loto ʻalu ki tahi. ʻOku ne maʻu e faʻahinga anga fakasiokālafi ko ē ʻoku meander, ē? Ko e meandering. ʻOku ʻalu ia afeafe ko ē. Ko ʻene, pea ko e faʻahinga afeafe ko ia, ʻoku lava vai ia tafe hangatonu he taimi vave. Ke ne toʻo. Pea ko e meʻa ia ʻoku, ko ʻene haʻu pē e vai ia ʻoku ʻikai ke ʻalu ia ki tahi, ka hiki ki ʻolunga, ē? ʻEne anga, ʻene ngāue. Ko ia. Pea ʻoku melemo maʻu pē kolo ia ko ia he, ʻa e vahe ia ko ia he tāfea ki he tāfea. Pea ko e ngaahi ʻuha lalahi pehē ʻoku tānaki foki e ngaahi tānakiʻanga vai inu ia. Ē? Ko ia. ʻO lele ia ʻo hake ʻova, ē? Pea kuo pau ke tukuange mai ia. Naʻa ʻoho vale kuo maumau ka toe, ko e fakatamaki ia lahilahi, ē? Ko ia. Pea ko e vai ko ē, ko e tukuange mai, ko e tukuange mai tuʻa ki he vaitafe, pea nau fakaʻefihi ai pē pe ko hai ʻe hao pe ko hai ʻe maʻu. Ka ko e ngaahi fakatamaki ia, ka ko e ʻeku tokanga ʻaku Silivesitā, ʻoku ʻalu e maumau ʻo lau piliona pē ia he taimi ko ē hoko ai e ngaahi fakatamaki pē. Ko ia. Pea tau sio leva ki ai ko e kiʻi fakatamaki ko ē naʻe hoko kia tautolu, ko e fua, ē? Ko ia. Mo tau fanongo ki he pā leʻo lahi ka tau kiʻi fakaʻehiʻehi. Ko ia. He ʻoku tau ʻalu ʻo tatele ofi he meʻa ko ē, ko e fāsiʻa, ē? Ka tau sio ki he ngaahi, ki he takatakai ʻo māmani, mo e ngaahi meʻa ʻoku hoko ai. Ko ʻAositelēlia ni pau ke ala ʻe noho, ʻa atu e ngaahi state ʻa e puleʻanga lahi ia tokoni ki he meʻa ko eni. Pea ko e kiʻi fakatamaki ko ē naʻe hoko ʻi Tonga ʻoku faingofua pē, ko e kiʻi fakatamaki ia ʻoku siʻisiʻi. Ko ia. Ka mahalo ko e hanga mai ʻa ʻAositelēlia ia ki he fakatamaki ko ē ʻoku hoko ko ē ʻi Kuinisilani. Pea mo e ngaahi tapa lahi ʻo Niu Sauele. Moʻoni ʻaupito, Palōfesa, ʻoku ou tui ko e meʻa ia ʻoku mahino mai he taimi ni, pea ʻoku mahino ʻaupito e fakamatala ʻoku ke fakahoko, ko e ʻuhinga ko e palopalema ia ʻoku hoko, pea ʻoku tau sio atu he taʻu ni he kamata ko eni. ʻOku ʻikai ko ʻAositelēlia ena, ko e konitinēniti, ko e ngaahi fonua kehe, ʻoku hoko e ngaahi fakatamaki fakaenatula, ʻoku toe fakalilifu ange ʻetau vakai atu ki ai, pea mo e tuʻunga ʻoku ne hanga he ngaahi fakatamaki ko eni ʻo maumauʻi e funga e fonua, hangē ko ia ʻoku ne kamata fakahoko ko ē ʻi ʻAositelēlia na he ngaahi feituʻu ko ia ʻoku hoko tonu ai. Te sio atu ki he ngoto e ngaahi fale mo e tētē hake ngaahi meʻalele ia ʻoku hangē ha vaka ʻene ʻaluʻalu hake ko ē he vai. Ka tau fakahoa atu ai ngaahi meʻa ʻoku hoko ʻi Tonga. Tau sio atu ko e taʻu eni ʻoku faikehe e fononga he taʻu ni ko e ʻuhinga ʻoku lahi e ngaahi fakatamaki ʻoku hoko, ʻo ʻikai ke ngata pē he ngaahi fakatamaki ko ia pea ʻoku lele mo e ngaahi tau mo e hā fua. ʻOku ʻikai ke ʻilo pe ko e hā ʻoku pehē ai e taʻu ni, Palōfesa. Mahalo ko e kiʻi ʻahiʻahi pē hotau ʻatamai lelei. Ko ia. Pe ʻoku tau lava makupusi ʻa e ngaahi palopalema fakalotofonua ʻo fakamāmani lahi, ē? Ko ia. Tau sio leva ko ʻetau lau ko ē ki he tāfea, ko ʻetau lau ko ē ki he peau kula ko ē naʻe tō ʻi Tonga no. Mita 1 pe ko e ʻalu he meʻa ko ē. Ko eni ia ʻoku ʻalu e meʻa mita 7 ki ʻolunga, he ngaahi feituʻu ni. ʻEne tāfea, pea ko e meʻa ia ʻoku ui ko e fakatamaki ʻaupito. Ē? Ko ia. Ka tau kiʻi siosio takai pē, ke ʻoua te tau hehei ki he tafaʻaki ko ē ʻo e fāsia, mo e fakaʻiʻi. Ka tau lava ʻo matuʻuaki e ngaahi palopalema ʻoku hoko hotau fonua ʻiate ia pē, ʻo hangē ko e hoko he ngaahi fonua takitaha. Ke tau lava fai hano makupusi e ngaahi meʻa ʻoku hoko hotau fonua. Kae ʻoua hangē kuo tau hapai nima sio ki tuʻa. Ē? Ko ia. ʻOku ʻangeʻange ʻa ʻenau fietoko, ko e ngaahi fonua pē eni ʻoku fietoko ni. Naʻe toki tāfea lahi ʻa Siaina hono vāhenga taha ʻi he māhina mahalo ʻe ua kuo ʻosi. Ka ko nautolu ʻoku ala mai ʻo tokoni kia tautolu. Ē? Ko ia. Pea kapau tau maʻu ha tokoni fakamālō. Pea kapau ʻoku, ko e hā hono tūkunga naʻa ku lahi ʻetau fiemaʻu he meʻa ʻoku tau maʻu. Tau kiʻi molumalu taʻutu hifo. Ē? Ko ia. Ka tau ngāue he tatau pē tau ngāue ʻa Tonga mo e ngāue he ngaahi fonua lalahi. ʻA ʻenau faingatāmaki, ē? Ka kuo ala pē puleʻanga ʻo ngaahi toko. Ko e toe pē mahalo kiʻi mate mai ʻa e kiʻi holo tuʻunga ko eni ʻoku ʻi ai. ʻA e ʻinitaneti. ʻInitaneti ʻa e palōfesa, ʻoku lava ke kiʻi motuhia ai, pea mo kātaki pē, kae ʻumaʻā kau kiʻi feinga pē, ke lava ʻo toe hukaʻi atu pē ki ai, ke tau hoko atu pē ko e ʻuhinga ko e, ha toe vakai pē ki ai ko e ʻuhinga ko ʻene ʻinitaneti, haʻane toe, ko e toe kiʻi palopalema ʻene ʻinitaneti. ʻOfa he kakana ko e hone. Hulungia he fetuʻu ʻo e pole. Fakalau he kelesi ʻo taimi. Ko hoku palataisi. ʻAsi ʻo Tolosalio. Naʻe tui mei Moʻunga ʻŌlive. Vai ola ʻo e kovinānite. ʻIliote ai he talite. Vete ange ʻete velenga. Vete ange fakafolofola. Foki ki siʻoku lakaʻanga. Ki Honolulu e lohe lā. taimi pē mo toe. ʻE u tangi pē mo toe. He nunuʻa ʻosi ʻete tokanga. ʻOku maʻa e ʻofa taʻengata. Loʻimata Funani ko e ʻofa. ʻUha ʻi he lōvai ʻo natula. ʻAmusia pē ʻa e manupuna. ʻOku ne ʻinasi he fonua. Vete ange ʻete velenga. Vete ange fakafolofola. Foki ki siʻoku lataʻanga. Ki Honolulu ʻe loe. Taimi ʻosi miniti ʻe 22, pea mei he 4, ko e taimi ʻa Nuʻusila ni. Fakatauange pē ʻoku, kāinga ʻoku mau tau kei tatali pē ʻoku kei feinga mai e palōfesa ke hū mai ki loto ke lava ke hoko atu ʻetau polokalama ko e efiafi ni. Pea ʻoku ou tui pē he ʻikai ke fuʻu fuoloa mei heni kuo lava ʻo hū mai ki loto ko e kiʻi drop down pē ʻinitaneti. Ko e kiʻi palopalema pē pea mei tafaʻaki mei ʻAositelēlia, he kiʻi drop down pē ʻinitaneti kuo lava ke fakahoko. Pau ko ē ke ngata pē ai ko Tonga polokalama ko ē naʻe fakahoko he ʻaho ni, e press conference lahi ʻaupito ʻene motumotu pea mo ʻene maumau. Tupunga pē mei he ʻinitaneti, mei he tekinolosia, tau ʻunu foki eni he ngaahi ʻaho ni. Lahi e ngaahi polokalama ʻoku fakafalala pē ʻi he ʻinitaneti, mo ʻetau ngaahi fehokotaki ko ē mo fehāʻaki ʻi he tuʻunga fakatekinolosia. Ka ko hono taha eni hono ngaahi palopalema, ko e taimi ko ē ʻoku ʻikai ke lava ʻoku motumotu ai e palopalema ʻetau ʻinitaneti. Palōfesa, kapau ʻoku ongo atu kia koe ʻoku, oh, okay. Ko ia. ʻOku lava pē ke fanongo atu ka ʻoku ʻikai ke ʻasi mai ʻata. ʻIo, ka ʻoku ou feinga eni ki he ʻata, ē? Ko ia. ʻIa, naʻe kiʻi ʻasi mai pē ko e kiʻi drop down mai pē neti mei he tafaʻaki ko ena ʻoku, ka ʻoku ou tui mahalo ko ʻene mālohi pē ʻoku lava ʻata ʻo ʻasi mai. ʻOku tau kei tatali pē foki kāinga, mālō ʻoku ou tui ʻoku kei feinga lahi e Palōfesa ke lava ʻo toe moʻui mai ʻene laine, ke lava hoko mai, mālō siʻomou kei tatali mai ʻi loto ni, ke tau vakai ki ai. Ka ʻi he taimi tatau pē, ʻoatu pē fanga kiʻi hiva ko eni. Mou fakamanatu atu pē ko ʻapongipongi ʻe kāinga ʻoku ʻamanaki ke fakahoko ʻa e polokalama ʻapongipongi, pea mo e minisitā, ʻEiki Minisitā ko ia ʻo e Labour and Commerce ʻi Tonga, Toketā Viliami Uasikē Lātū, ʻa ia ʻe fakahoko atu e polokalama ʻi he hoko ʻa e 1 taimi ko ē ʻa Nuʻusila ni pea mo Tonga, ʻapongipongi, ʻa ia te ma fakahoko atu ai ha fakatalanoa kiate ia ki Tonga ʻEiki. ʻA ia ko e hoko ia ʻe 1 ʻapongipongi, 1 hoʻatā ʻapongipongi, ʻe fakahoko atu ai e polokalama ko ia, pea mo e Honourable Toketā Viliami Uasike Lātū, ko e ʻEiki Minisitā ia ʻo e Labour and Commerce, pea pehē foki ko e Fakafofonga Fale Alea ia ʻo Vavaʻu 16. ʻA ia ʻe fakahoko atu ia ʻapongipongi ʻi he taimi hoko ko ia ʻa e 1. ʻIo, ko eni kuo ongo mai pē. ʻOku fanongo mai? ʻIo, ko eni, Palōfesa, ko eni kuo ongo mai pē, ʻoku ʻikai ke ʻasi mai ʻatā ka kuo ongo mai pē. ʻIo, ko e taimi ko ē ʻoku ou kamosi ai ʻeku meʻa faitā. Ko ia. ʻO toe mate pea mo ʻeku maika. Ē? Ko ia, ko ia. ʻOku ʻikai ke moʻui mai ʻeku meʻa faitā ʻaku, ʻikai ke u ʻilo au pe ko e hā hono ʻuhinga. Sai kapau ʻoku moʻui mai pē ʻa e laini ē ko eni ke ta fakaʻosi, ke ta lele ʻaki pē taua ia. Ka ʻoku ou sio ʻoku toutou mate pē ʻa e drop internet. ʻOku toutou drop pē internet ki lalo ʻo faʻa ʻuhinga ʻene faʻa vaivai. Ē. ʻOku ʻikai ke u sio heni, he ko e vahaʻa pē ʻoku ou sio he lēvolo ko ē ʻemau internet ʻene. Ko ia. Ka ko eni ʻoku sai ko eni ʻoku lava ʻo moʻui mai pē ʻa e leʻo. Kapau ʻe te ke pehē ke ta hoko atu ʻaki pē ʻa e leʻo pe kapau ʻikai pe ta ʻIo, mahalo ko e meʻa pē ia ʻe lava, ē? Ko ia, ko ia. Ke ta hoko atu ʻaki pē ʻa e leʻo. Ko ia. Ka tuku pē ʻa e mata ai, ʻa e tā fuʻu mahuʻinga ia. ʻE, ko ia. Ko e hangē ko e lau ko e meʻa, ko e ʻalu atu pē ko ē ʻoku ʻikai ke meʻa pea kolosi pea fakaʻosi ʻaki e leʻo. Ko e ngaahi, ko e mahuʻinga e talanoa. Ko e mahuʻinga pē talanoa, ē? Ko ia. ʻOku ʻikai ke te fuʻu mahuʻinga pe te te ʻasi kita pe ʻikai, ē? Ko ia, ʻe Palōfesa, ko e ʻuhinga ko e tuʻu ko ē taimi ni ʻi he ʻaho ni, naʻa ku vakai hifo ko e fekauʻaki pea mo e ako. ʻOku kei lockdown pē foki ʻa Tonga ʻi he ako. ʻA ia ʻoku, ka ʻoku kei lele pē polokalama ko eni ʻoku fai he puleʻanga, ʻo nau hanga ʻo fakahoko mai ngaahi polokalama he letiō, naʻa ku fanongo he press conference he ʻaho ni, ʻa e meʻa ʻa e ʻEiki Palēmia ʻo ne pehē ki he ngaahi mātuʻa, mou ʻofa mai, tuku hoʻo fānau ʻi ʻapi ke nau fanongo ʻi he polokalama ako, ko e ʻuhinga he ʻoku ou fakatokangaʻi holo mautolu ia heni, mou heka holo moutolu mo e fānau ʻi loto kolo ni ʻo lele takai holo ai mo ʻeva, ʻi he taimi ia ʻoku ʻoatu ai e ngaahi lēsoni ko e polokalama ako. Ka ko e tafaʻaki ia ko ē ki he ngaahi polokalama ako ʻoku neongo e lockdown ka ʻoku ngāue mālohi ʻa e minisitā, ʻa e palēmia ko e minisitā ako, pea mo e Potungāue Ako ʻi hono fakahoko e ngaahi polokalama ki ai. Ko e kiʻi meʻa foʻou pē eni ia ʻoku ou sio ki ai naʻe ʻasi ʻanenai ʻi he polokalama ko eni ʻaho ni. ʻOku ne fakahā he ʻikai ke toe fai meʻa ko e sivi form 5. Sivi hū ko e form 5, naʻa ne meʻa ki he ʻaho ni ʻoku taʻofi ia he, ko e sivi hū fakaʻosi pē taʻu kuo ʻosi. ʻA ia ko e hokohoko atu ko eni te ke toki sivi hū pē ʻi hoʻo sivi hū form 6, form 7. ʻA ia ko e taha ngaahi ʻuhinga naʻa ne meʻa ki, ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke toe loko fiemaʻu e sivi form 5 ia, ke hangē ko e fiemaʻu ngāue, ko e meimei ko e qualification māʻulalo ʻoku fiemaʻu ʻi he ngāue, ʻoku meimei ʻe fiemaʻu ngaahi ngāue talamai ko e tohi fakamoʻoni ako, ko e sivi form 7, pe ko e sivi māʻolunga ange ai. Pea mo e ngaahi ʻuhinga kehe pē kau ai ʻa e ngaahi fakatamaki kuo hoko ko e Kōviti, pea ʻoku nau pehē leva he Potungāue Ako ʻe toʻo sivi ko eni mei he sivi ko ē ʻa Tonga, toki sivi pē fānau ako ki he ngaahi form 6, form 7. ʻI hoʻo vakai ki ai, ʻi he tafaʻaki fakaako, ʻoku ke vakai ki ai, ʻe ngali ʻi ai ha uesia ai pe ʻoku fakaʻofoʻofa pē ʻa e fakakaukau ko ia? ʻOku fakaʻofoʻofa pē ia, Sylvester. Ko ia. Ka ko e faʻahinga liliu kotoa pē ʻe fai ki ha faʻunga ako. Ko ia. Kuo pau pē ke ʻi ai hono nunuʻa ʻona ia ki he anga e ako ʻa e fānau, ē. Ko ia. He ko e meʻa ko ē ke tau fakatokangaʻi, ke ʻalu maʻu pē ʻo mahuʻinga ʻaupito ke mahino ki he mātuʻa. Ko ia. Mahuʻinga ʻaupito ke mahino ki he mātuʻa ʻa e founga, ʻa e faʻunga ako. Pea toe mahino ki he fānau. Ē? Ko ia. Pea ko e meʻa ke tau sio ʻi he liliu, ko fē ʻa e liliu ko ē ʻe mahino ki he mātuʻa. Pea mahino ki he fānau he taimi tatau pē. He taimi ʻoku fakahoko ai e liliu. Sai. Kapau leva ko e tau ata toku, ʻikai ke tau toe fuʻu sivi tautolu ia fiemaʻu e form 5. Kae hiki e fiemaʻu ki he 6 mo e 7. Ē? Ko ia, ko ia. Fakaʻofoʻofa pē ia. Ka ko e meʻa ko ē ke tau manatuʻi, mahalo kapau naʻe talanoaʻi, kuo ʻosi talanoaʻi ia he taʻu ʻe taha kuo ʻosi. Ko ia. Ke tau fai e liliu ko eni, pea toki fakahoko he taʻu ni. ʻOku ʻi ai pē ʻa e kiʻi fakatuʻamelie ia ki he faʻahinga meʻa ko ia. He ko e ʻuhinga kapau te tau sio ki he meʻa motuʻa. Ko e aʻu ko e school certificate, ko e kamata ia. Pea ʻosi ko ē pea ʻosi mai foʻi taʻu ʻe ua pea ke sivi hū ki he ʻunivēsiti. Ko ia, ko ia. ʻA ia ʻoku ʻalu leva ʻa e tuʻunga ē ko ia, ko e tau fakatātā pē ki heni. ʻOku haʻu leva ʻa e ako ngāue ia. Ē? Ko ia. ʻO ne tali ʻe ia ʻa e school certificate, ke lava ʻo hū ange ki ai. Pea pau leva ʻoku toe fakaleleiʻi ke aʻu ki he lēvolo, ko e meʻa ia ʻa e ako ngāue, ke fakaleleiʻi e tuʻunga ko ia ʻo fakatatau ki he fiemaʻu ʻa e ngaahi ngāue takitaha. Ē? Ko ia. Pea pau leva te tau ʻalu tautolu ki ai. Kapau leva te tau tuku ʻe tautolu ia ʻa e fiemaʻu ki he tau pehē ki he 11, 12 pe ko e fai hake ai ki he 6 mo e 7. Ē? Ko ia. ʻOku fakaʻofoʻofa pē ia. Ka ʻai leva ke ʻi ai ha femahinoʻaki, ke mahino ki he mātuʻa. Fēfē leva kapau ʻoku fie nofo hoʻo tamasiʻi ʻaʻau ia ʻi he 5. Ē? Ko ia. Ko e hā leva e meʻa mahino ʻe lava e 5 ʻo hū ki ai. He ʻikai ke kakapa ki he 7. He ko hono ʻuhinga ʻoku ʻikai ke toe fie ʻalu ia ʻo hoko atu. Ko ia. Fie ʻalu ia ʻo ngāue. Ka ko e meʻa ia ko ē ke tau tokanga ki ai he ngaahi liliu pehē ē Sylvester, kuo pau ke mahino ko e hā e faingamālie 5. Ko ia. Ē? Ko ia. He ʻoku ʻikai ko e tamasiʻi kotoa pē ʻe fie ʻalu ki he 7. Ko e hā e faingamālie 5. Ka tau sio leva he naʻa ku sio pē naʻe ngāue ʻa e puleʻanga ki he polokalama ako ngāue mo e ngaahi meʻa pehē. Ka ko e ʻoku mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito ʻi ha faʻahinga liliu pē ke mahino ki he ongo ko e hā hono fakalea ko ʻoku faʻa ui ko e stakeholder. Ē? Ko ia. ʻUhinga ki he mātuʻa, toe ʻuhinga he meʻa tatau ki he fānau. Pea ʻilo leva he kiʻi tamasiʻi, kapau ʻoku fie nofo he 5. Ē? ʻA ia he ʻikai ke ke aʻu koe ʻo tohi scholarship he 7. Ē? Pe te ke tohi ki he kai, ko e hā leva ho faingamālie. Ko e hā leva ʻa e ngaahi faingamālie ʻoku haʻu kia koe. Pea fili ai, ke toe kiʻi kenua ki he 6. Ko ia. Naʻa ofiofi ange ia. Ka Ka ko e meʻa ko ē ʻoku ou talanoa ki ai, ʻe Silivesitā, ʻoku fakaʻofoʻofa pē ngaahi liliu ia. Ē? Ko ia. Ka kuo pau ke tau sio ki he ngaahi fekitoa kehe. Ko e hā hono lōloa ʻetau talanoa ki he liliu ko eni. Pe ko e fakatuʻupakē hake pē ko e ʻuhinga ko e tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai ʻa Tonga he kolona, fakaʻofoʻofa pē ia kapau ko e reaction ʻa e puleʻanga. ʻO fakatatau pē ki he feinga ʻa ko ē ʻa e mātuʻa, ke manatuʻi maʻu pē mātuʻa, ko e ʻikai ke ʻalu ki he ako, ko e ʻikai ke ʻalu ki ʻapiako. Ka ʻoku feinga e puleʻanga ia ke fakalokiakoʻi ʻa ʻapi. Ē, ke hiki mai lokiako ki ʻapi, kuo pau leva ke ala e mātuʻa ia ʻo tokoni ʻi he foʻi polokalama ko ia. Ka lava hokohoko lelei atu e ako, pe ko fē ha taimi te nau fiemaʻu ai ke foki lokiako. Heʻikai ke ʻalu e puleʻanga ia ʻo fakanāunau mai ke nofo e fānau ʻi ʻapi ʻo lokiako ai. Ka nofo e mātuʻa ia ʻo uta holo nautolu ke nau ō holo he hala. Ē? Ka nau taʻetokanga. Ko e ʻuhinga mai ʻa e puleʻanga ia ko e lokiako ʻoku hiki mei ʻapiako ʻo hiki ki ʻapi. Pea kuo pau leva ke tau poupouʻi e foʻi ngāue ko ia. ʻE Silivesitā, pea sai pē ia. ʻE fakaʻofoʻofa pē ia ʻo fakatatau ki he taimi ko ē ʻoku tau ʻi ai. Ē? Ka ko e konga kehe pē ia mo e talanoa ko ē ki he liliu ʻoku fiemaʻu he puleʻanga, ko e hā e fuoloa e talanoa e liliu ko eni, pea nau ʻilo lelei ʻa e kakai ʻoku totonu ke mahino ki ai ʻa e liliu ko eni mo e faingamālie ʻoku haʻu. ʻOku maʻu he liliu ko eni, ko e hā leva hono kanoatāmaki ki he faʻahinga ko ē ʻoku ngata pē ia he nima. Ko e hā leva hono ʻa e faingamālie ʻoku maʻu ai he nima, ono, fitu. Ē? ʻO kapau ʻoku nau sio ki he fitu he ngaahi polokalama kehe pē ia. Ka ʻoku ʻalu e liliu ʻe ki ai ʻe Silivesitā ke feinga e fānau ke nau ʻalu muʻa. He toe sai ange ʻenau ngāue ko ē taimi nau ʻalu ʻo fitu. Ko ia, ko ia. ʻAlu atu ko ē he fā mo e nima, ʻoku toe hanga e ʻapiako ngāue ia toe ʻai e kalasi mavahe ke feinga ke fakakake ʻenau ʻilo ki he tuʻunga ko ē ʻoku fiemaʻu he ngāue. Ē? Ko ia. Ko e meʻa fakaako ia ko ē te tau ʻalu ki ai, ka ʻoku fakaʻofoʻofa pē ia ʻe Silivesitā, ʻo kapau ʻoku tau femahinoʻaki. Ko ia. Ke femahinoʻaki mo e mātuʻa ko e ʻuhinga hoʻo nofo hoʻo fānau, ko e hiki atu e lokiako mei he ki he letiō ʻi ʻapi. Ē? Pea ko e discipline pea ko e mapuleʻia tatau ʻoku fiemaʻu, ke taʻutu hifo e fānau ʻi ʻapi, ʻo hoko e letiō ko e faiako. He kuo fuoloa e lele mai ʻa Tonga ia he polokalama letiō, ko e talu eni mei he 19 fiha 60 tupu, mo e kamata ke ako ʻa Tonga. He pea kuo totonu ʻaupito ke sai ʻaupito e tafaʻaki ako ia. ʻO ne pehē atu pē ʻoku ʻalu atu ʻa e ako he letiō, ʻosi fakaʻofoʻofa ia ki he kakai. Ē? Ko ia. Moʻoni ʻaupito ko e, ʻe Palōfesa, ko e ngaahi, ʻoku lahi foki e ngaahi ʻapiako mo e ngaahi ʻunivēsiti, ko e ngaahi ʻapiako, ngaahi kolisi. ʻUhinga ko e ngaahi meʻa ko eni kuo hoko, kuo ʻosi eni e taʻu ʻe ua ʻetau fekuki mo e COVID-19. Pea kuo lahi leva e ngaahi ʻapiako ia kuo lahi e ngaahi koosi ia mo e ngaahi ako ʻoku nau fakahoko, ʻoku fakahoko pē ia online he taimi ni, ko e ʻuhinga pē ko e palopalema ko eni COVID-19. ʻOku ou tui ʻoku ke ʻiloʻi pē, laveʻi pē ʻa e tafaʻaki ko ia he polokalama ko ena ʻoku fakahoko ʻe he ʻUnivēsiti ʻo Loʻau. Ka ko e tuʻu ko ē ki Tonga ʻi hoʻo vakai ʻoku ngali hoko nai eni ko e meʻa eni ke nau ʻunu ki ai e ngaahi ako online. Ko e aʻu ki he ʻaho ni Silivesitā. Ko ia. Ko e konga lahi kau ngāue fakapuleʻanga ʻoku nau kei ngāue pē nautolu mei ʻapi online, ē? Ko ia. ʻOku teʻeki ke fai ha foki fakalūkufua ia ki he ngāue, nau kei lau. Pea ʻoku ʻi ai mahalo ko e toe sio ko e ngaahi ngāueʻanga ki ai. Ko ia. ʻOku ʻi ai hono kau lelei ʻona ia. Ki he ngāue, ʻuluaki ʻoku malavalava e ngāue, pea malavalava mo ʻapi. Ē? Mo e tokangaʻi ko e fānau ʻoku ʻi ai pea ko e ake ia ko eni. ʻE toe sioʻi fakalelei ʻa e meʻa ē ko e ngāue. Ē? ʻE fekauʻaki pea mo e transport, fakafonu ko ē ʻa e hala, pe ko e kiu ke ʻalu ke ngāue pongipongi. Ke te ke lava pē koe ʻo ngāue mei ʻapi. Ka ʻoku ʻi ai e foʻi ʻaho ʻoku ke toki haʻu ai, ʻaho taha e uike. ʻO fakataha e ngāueʻanga ko ē, ʻe liliu lahi ʻa e anga ia e fōtunga ʻo e ngāue, Sylvester. Ke tau ʻalu ki ai. Pea ko e ʻēlia ko ē ako, ʻoku toe liliu lahi mo ia. ʻAi? ʻE ueʻi he kehe ʻaupito, ʻe lahi ʻaupito, mālohi ange ʻa e tafaʻaki faka-online ʻo e ako ʻi he tafaʻaki ko ē ko ē ki he ngaahi facility. Te tau kei nofo atu pē tautolu mo e ngaahi facility, ka ko e, mahalo ko e kiʻi ʻuhinga ia naʻa mau nofo ai ko e feingaʻi e Loʻau ke online. He ko e founga ako maʻamaʻa taha ia ʻe lava ʻo maʻu. Ē? Ke tau feingaʻi ke hiki atu pē loki ako ʻo tuʻu ho loto fale. Ē? Pea tau toki fetalanoaʻaki ai. Ko e konga ʻuluaki, ko e meʻa ko ē naʻa mau sio ai ki he haʻu ko ē ʻa online pea mau sio leva ko e foʻi ngāue lelei eni, kapau te te ʻalu ki ai. Ē? ʻO online, ʻa kimautolu ko eni ko e masivesiva, pea ke maʻu ha paʻanga ke langa ʻaki ha fuʻu ʻapiako, mo langa ʻaki e ngaahi facility physical. Ē? He ʻoku lava e meʻa kotoa pē ʻo faʻu. Kapau ko e pehē ke faʻu ha fuʻu fale fungavaka he online, ʻe tuʻu pē. Ē? ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha fale pehē ia. Ka kuo tuʻu ia he online. Ko e taimi ko ē ʻoku sio ai ki ai e meʻa, ʻoku lava. Ka ko e ʻuhinga ia naʻa mau nofo ai ko e fakakaukau ʻi he toe maʻamaʻa ange ki he tamaiki Tonga. ʻA e anga pehē, ʻoku ʻikai ke toe fiemaʻu ia ke toe fakamole silini he haʻu. ʻAlu ki he ako, ko e teuteu, ko e hā. Ko e feingaʻi atu pē ʻa e ʻapiako ke tuʻu ho loto fale. Ē? ʻE ʻi ai pē ha meʻa ke tuʻu ai ho kiʻi komipiuta. Ka ko e meʻa ia ʻe taha, kuo pau pē ke fakamole ke kumi ʻa e komipiuta pe ke fakanaunau ʻete online. Ko e toe fakamole pē ia. Ē? Ka ko ia mautolu naʻa mau sio pē mautolu ko e fakamole pē ia ʻe lava pē ʻo tokoni ʻa e taha kotoa ke ne ngāueʻaki. Ē? Ka ko e step pē taha he ʻoku mau sio, tokoni lahi ʻaupito puleʻanga ki he ngaahi ako ko ē he lēvolo ki ʻolunga. Pea ʻoku mau fakatuotuo pē ki ha ʻaho ke mau talanoa mo e mau tamaiki ako ke nau maʻu e faʻahinga tokoni ko ia. Ē? Pea mo ha ngaahi kautaha pē, ke ʻofa talanoa mo e ngaahi kautaha komipiuta mo e hā fua he ʻoku ʻalu e meʻangāue ia ke toe, hangē pē ko e laptop naʻa tau faʻu e fuʻu fale. Ē? He ʻuluaki kamata. Fuʻu fale lahi. Ē? Mo fakamīsini komipiuta mo meʻa ko ē. Ko e ʻaho ni. Ka ko e fuʻu fale ko ia ʻoku faʻu pē kiʻi laptop ko ē ke toʻotoʻo holo hono ivi faka-online, ē? Pea ʻoku toe ʻalu ke maʻamaʻa ange he kahaʻu, mahalo ko e tekinolosia te tau feʻao atu mo ia. Kapau tau sio ki he ivi e kiʻi komipiuta ko e laptop he taimi ni, tau sio e ivi e telefoni, ko e Ko e tui toe motu mai, internet ko eni Palōfesa, ko e tui ʻe toe feinga mai pē ke toe hū mai ki loto. Ko ena ʻoku ongo mai pē. ʻOku ongo atu? ʻIo, ko ia. ʻIo. ʻE, ko e vale ko e sio. Mahalo naʻa te haʻu ko e taha ia hoko e meʻa ʻo ʻalu ka fitu, ē? ʻAsinga ai ko ē, ʻoku ʻi ai e kau tekinisini ʻe fiha. ʻE taimi ʻe niʻihi ko ʻenau meʻa pē, nau ʻilo ʻenau tō ko hono fetongi ʻa e foʻi konga. Ē? Ko ia, ko ia. Ko e kau tekinisini foʻou ia ʻoku haʻu ko ē he ʻaho ni ko e kau engineer motuʻa ʻoku nau ʻilo, ko e hā e ʻuhinga ʻoku ʻai ai e ʻuhinga ʻoku ʻai ai, ē? Ko ia. ʻOku hangē pē ʻa e ngāue fakatekinolosia he taimi ni ko e paste, ē? Ko e cut and paste. Ko ia. Pea ko e meʻa ia ʻoku palopalema ai ʻeku computer. Ka ʻoku fanongo mai pē Sylvester, ē? ʻIo, ko eni kuo ongo mai pē. ʻIo. ʻA ia ko ʻene tuʻu foki he ʻaho ni ē Palōfesa ko e COVID-19 ko ē ʻi Tonga, ko e keisi ʻe 161 foʻou. ʻA ia, kuo ʻalu hake leva ʻenau ngaahi keisi ʻo 854 ʻa e active cases. ʻA ia ʻoku 1220 ka kuo ʻosi recover e toko 366. ʻAlu hake leva ʻenau active cases ko e 854. Teʻeki ke ʻi ai ha mate, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha nofo he ICU. ʻA ia ko e konga ena ʻe fakamamafa ai ʻa e press conference he ʻaho ni, mei he tafaʻaki ko ē ʻa e Potungāue Moʻui. Neongo ʻoku māʻolunga e fika, ka ʻoku teʻeki ke ʻi ai ha kakai ia kuo nau pehē kuo fuʻu uesia lahi kinautolu. Ko e makatuʻunga ʻi he tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai e huhu fuʻu māʻolunga ʻaupito, peseti ʻe 97 e ʻuluaki tōsi, peseti ʻe 89 e tōsi hono ua. ʻA ia ʻoku tuʻu ʻi he tuʻunga fakafiemālie, ʻa e tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai neongo ʻoku māʻolunga ʻa e fika. Ko e konga ko eni ʻoku ou fai ke sio he taimi ni ia, pe ʻi he fehuʻi ko ē pea mo hono fehuʻi he kakai, pe kuo taimi ke fakaava e kau ʻaʻafonua. Ko e ʻuhinga he kuo tuʻunga fakafiemālie e huhu ia ki Tonga. Ke hangē ko e ngaahi fonua ko eni, ko Nuʻusila ni, ngaahi fonua ko eni, ʻAositelēlia mo meʻa. Kuo ʻalu atu pē ko ʻene aʻu pē ki he tuʻunga ia. Fakaava ʻa e pota ka takitaha tokangaʻi pē ʻa ʻene puke. ʻE Palōfesa, hoʻo vakai ki ai. Ko e meʻa foki ko ē ʻoku tau maʻu ko e Omicron, ē? Ko ia. Pea ko e hingoa ē ko ia ʻe lava pē ia ʻo ui ko e flu, ē? Ko ia. Kapau te ke puke ai kuo pau ke tauhi lelei ʻaupito, ʻaupito. ʻO hangē pē ko e flu, ē? Ko ia. Ko e konga ko ē taha ko ē ʻoku teʻeki ke aʻu ange ki Tonga, ʻa e konga ko ē, ʻa e virus ko e Delta. Ko ia, teʻeki ke ʻi Tonga. Ko e meʻa ena ʻe ʻuluaki haʻu pea kuo kiʻi fakatuʻutāmaki ange. Ē? Ko ia. Ka ko e meʻa leva ia ko ē ke tau tokanga ki ai heʻetau fakaʻehiʻehi. Ke tau sio, ke ʻoua naʻa ʻi ai ha faingamālie ʻo e virus ko ē ke aʻu ange kia tautolu. Ē? Ko ia, ko ia. Pea fakatotolo lahi ʻaupito ʻetau kau toketā mo e tamaiki ako. Ko e hā e tūkunga ʻoku ʻi māmani he taimi ni, hangē ko ē ke tau toe fuʻu talanoa lahi ai ki he Delta. Ē? Ko ia, ko ia. Naʻa kuo, kapau kuo liliu e Delta ko e Omicron. Omicron. Ē? Pe ko e flu. Ko e tāpuaki lahi ai. Pea ʻoku totonu leva ke tau sio tautolu ke fakaava ko hotau fonua. Ē? Ka kuo pau ke haʻu ʻetau kau fakatotolo ʻi he tafaʻaki ko ia, fakaako. Ke mai fakamatala pau. Ko e hā e fekauʻaki ʻo Delta ki he Omicron. Ē? Pe ʻoku ʻi ai hana, pe ko e ongo meʻa kehekehe ua. Pea ʻoku tau sio pē tautolu he Omicron, ka fēfē leva Delta ʻo ka tūʻuta ange ki Tonga. He ko e meʻa ē ʻoku fakatuʻutāmaki. Ē? ʻOku vave ʻaupito ʻene ʻalu ko ē ke maʻamaʻa mo e meʻa pea ʻoku ʻikai ke Ko e tui mahalo ko e meʻi kakato ʻema taimi ko ē he ʻaho ni, pea toʻo mei ai ha kiʻi taimi ko eni ʻoku motumotu ai ʻa e polokalama, ka ko ʻetau, Palōfesa, ko ena ʻoku kei ongo mai pē he laine, ē? ʻEna ʻoku ongo atu pē. ʻE tuku ʻetau tokanga ki ai. Ē? Ko ia. Naʻa tau ko eni ʻa Siota, ē? Ki Tonga. ʻE toe kiʻi fakatuʻutāmaki ange. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku ou poupouʻi ē, sai pē ia, ʻetau sio tautolu ki he fakaava, he ko e fonua kotoa pē ʻoku sio ki he fakaava e pō taha he ʻaho ni. Ē? Ko ia. ʻO pau ke tau ʻilo ko e Omicron eni ʻoku tau feohi mo ia. ʻOku ʻi fē Teota. Hangē ko mautolu. ʻOku mau poupou mautolu e huhu mo e meʻa ko ia. Ka ʻoku ʻikai ke toe fai mai ha lau ki he Teota. Ko e tuku kehe pē ʻa e kau toketā. ʻOku nau kei fakamatala mai ki ai. ʻE tahi ʻoku nau sio ai falemahaki. Ka kuo pau ke tau tokanga ʻaupito Sylvester. Pea kapau tau maʻu, tau fakamatala pau ki he Teota kuo ʻalu ia ʻo toi ha feituʻu. Ē? Ko ia, ko ia. Pea fakaava tau pota, tautolu te tau sio tautolu ki ai ki heʻetau ʻeconomy ke fai e ʻalu ake, ko e olioli pē ʻa e meʻa ia he ʻoku kei ʻalu atu pē ngaahi vaka. Ē? Ko ia. Neongo pē ko e ngaahi sino ʻoku toki teʻeki ai ke tukunga mālie e ngāue ʻa e ngaahi kautaha vakapuna. Ka ko ʻeku poini, Sylvester, ko e meʻa ia ʻoku totonu ke tau sio, ke tau sio. Fakapapauʻi e vaitusi ko ē ʻoku fakatuʻutāmaki. Ka tau toki sio leva ki he fōtunga ko ē ʻoku tau feohi mo ia. Te tau mateuteu ʻo ka hū ange tama ʻe taha ki Tonga. Ko ia. Moʻoni ʻaupito, pea ʻoku mahino ʻaupito ʻa e fakakaukau ʻoku ke ʻomai ke u, ko e ngaahi kata taimi, Palōfesa, ke ta kiʻi fakaʻosi kimuʻa e meʻa ko eni ʻoku lolotonga hoko ʻi māmani, ʻa e tau ko eni ʻoku hoko he vahaʻa ʻo Lūsia mo Ukraine, naʻe meʻa foki e palēmia ne pehē naʻe ʻosi kau pē ʻa Tonga ʻi he vouti ko eni naʻe fakahoko, ʻa ia naʻe kau ʻa Tonga ʻi hono poupoua ko ia, pea mo e tafaʻaki ko eni ki Ukraine. Ko e ʻuhinga ke ʻi he talanoa eni ko ē ʻi he UN, United Nations. ʻA ia naʻa nau pehē naʻe fika ʻa Tonga naʻe kau ai, naʻe ʻikai ke pehē naʻe holomui ʻa Tonga pe naʻe absent ʻa Tonga mei he vouti ko eni, naʻe kau pē ʻa Tonga ʻi he fakataha ko eni, pea mo e vouti ko eni naʻe fakahoko ʻi he United Nations. ʻI hoʻo vakai ko ē ki ai he tuʻunga he taimi ni, kuo tau ofiofi mai ki ha tuʻunga ke fakalelei e ongo fonua ko eni, pe ko e hā e ʻuhinga lahi ʻe uesia ai ʻa māmani, ko ʻi Nuʻusila ni kuo ʻosi paʻanga 3 mo e sēniti ʻa e penisini ki he lita, ʻoku nau tala mai ko e uesia eni, kamata eni e uesia ʻi he tau ko eni ʻoku lolotonga fakahoko. Kapau te tau sio ʻoku kau ʻa Saute ʻAlepea mo meʻa he tau te tau toki talanoa ki he uesia. Ka ko e faʻahinga talanoa pē fakaʻekonōmika pē ia ʻoku haʻu maʻu pē. Ko ʻene hoko pē ki meʻa ia tau ha feituʻu, ko e ke tau kau tautolu ai, uesia ai pē hoʻo lolo ʻau. Piki ai pē ia. Ko ia. Uesia ai pē, ko e ngaahi loi fakapisinisi pē, fuoloa ʻetau nofo mai mo ia. Ko ia. Sylvester. Ka ʻoku ou sio ʻoku moʻoni ʻa e tau kotoa pē ia ʻoku lavea. Ē? Pea ʻoku tau lotu maʻa e kakai ko ia. Ka ʻoku ou sio ʻoku ʻikai ke ha taha ia ʻe lotu maʻa Putin, ē? Ē? Ko ia. Ke ne maʻu ha tāpuaki ʻo maʻu ha ʻatamai lelei ke mesi ki he meʻa ko ē ʻoku hoko. Ē? Ko ia. He ʻoku ʻikai ko hono foʻu ia ʻoʻona. Ē? Ko e kātoa ʻe Sylvester, ʻa e analyze ʻo tauʻatāina ki he crisis ko eni, ē? Ki he palopalema ko eni. Tuhu kātoa pē ki he feituʻu ʻe tolu. Ko ʻAmelika, ko e NATO, ko e EU. Ē? Ko ia. Ka te u tānaki atu e leʻo Loʻau ki ai. Kātoa e ngaahi meʻa ko eni ʻoku moʻoni. He ʻoku fiu feingaʻi pē ʻe Piutini ia ʻa e kau taki ko ē ʻo Hihifo. Pe ko e hā koā e meʻa ʻoku faingataʻa ke mahino kia nautolu ʻa e meʻa ko ē ʻoku feinga ki ai. Ē? Ko ia. Faingofua, he ʻikai ke ke haʻu koe mo hoʻo mahafu ʻo tuʻu mai ho kauʻā fonua. Faingofua, ko e hā ha meʻa ʻoku palopalema ai. Ē? He ʻikai ke u tali ʻe au. Neongo ke tuʻu mei he tafaʻaki ʻe taha. Ē? Ka ko hoʻo ʻai mahafu kia hai? Ko e ʻai kia au he ko au pē ʻoku ou tuʻu atu he tafaʻaki ʻe taha. Ko ia. Ka tau lōloa tautolu ʻe Silivesitā la he talanoa ki ai. Ka ʻoku ou poupouʻi ʻe au e kakai lahi ʻo aʻu pē ki he tamaiki, ki he kakai lelei ʻo ʻAmelika, he ngaahi ʻunivēsiti lalahi. ʻOku nau tuhu ki he, pea ko e meʻa ko eni ne haʻu ia ʻo ʻalu atu e tama ko ʻOpama puke mai ʻa e view, ʻa e fakakaukau ʻa ʻAmelika he ʻosi tau hono ua. Ko ia. ʻO haʻu ia mo ia ʻo feʻunga mo e holoki ko ē ʻo e ʻā vahevahe ko ē ʻo Siamane. Haʻu ia mo ia ʻo toe ngāueʻaki e foʻi meʻa tatau pē. Ke feingaʻi ke, he taimi ko ē naʻe pehē ʻoku movete ai ʻa Lūsia. Ko e tau fakalea pē ʻa tautolu movete. Ē? Ko ia. Ka ʻoku ʻikai ke pehē ia. Faingataʻa pē ia. Kapau te tau ʻalu ʻe Silivesitā, he ʻikai ke u ʻalu au heni ke u sio ki he fonua ko ē ko ʻIukuleini ʻiate ia pē. Fihi ʻaupito nofo fakamatakali ia ʻo tatau pē mo ha toe fonua ʻIulope. Ē? Ko ia. Ka ʻoku ke manatuʻi e meʻa naʻe hoko he Balkan, ʻa e tafoki hake pē ʻa e kau meʻa ʻe niʻihi ʻo fakaʻauha e matakali ʻe niʻihi. Ē? Ko ia. Ko e meʻa ē ʻoku sio ʻa Lūsia ko ē ʻe fai ko ē ʻi ʻIukuleini. He ko e tokolahi e kakai ai ʻoku toe ʻi ai mo e kakai Lūsia ʻoku nofo ai. Ē? Ka te u ʻoatu pē ki he meʻa naʻe hoko ē. Ko ia. Naʻe tupu ai e hohaʻa ko ē fakamatakali. Ko ʻene ʻosi, ko ʻene fetongi ko ē palesiteni motuʻa. Ka ʻalu hake palesiteni foʻou, ko e hā, ko e fōtunga ko ē naʻe fetongi ʻaki, ʻoku mahino ke tau talanoa ki ai ko ē. Ko e meʻa pē ʻoku fakalea ʻaki pē coup, ē? Ko ia. ʻI he 2014. ʻOku pehē ko e hā e meʻa naʻe ʻuluaki fai he puleʻanga ko ia. Fakalaoʻi ke ʻoua naʻa toe ngāueʻaki e lea Lūsia ʻi ʻIukuleini. Ko e Lūsia ko ʻoku lau ko e minority ʻi ʻIukuleini. He ko e konga lahi pē ʻo ʻIukuleini ē ki ʻolunga. Naʻa nau fakalaoʻi e meʻa ko ia. ʻO sio atu leva Lūsia ia ki he hala kinikini ko ē ki he genocide naʻe hoko ʻi he feituʻu ko ē. Naʻa nau ala leva nautolu ʻo puke mai Crimea. ʻOku toe tokolahi pē mo e kau Lūsia ia. Ē? Ko ia. ʻO pukepuke fonua ko ē. Pea naʻe memorandum ʻa e referendum ʻa Crimea ʻo nau loto nautolu ke nau ʻalu ki Lūsia. Pea ʻe toe pehē pē mo ʻIukuleini kapau ʻoku fakakaukau e kau meʻa ke nau fusi ai pē ʻo tāpalasia totonu ko ē ʻa e ngaahi minority ethnic group ʻi ʻIukuleini. Ko ia. Pea ʻoku ʻi ai leva ʻa e meʻa ia ai, e meʻa ke tau tokanga ki ai. ʻO te tau tokanga tautolu ia ki he faʻahinga meʻa ko eni ʻoku ou tala mai he niusi mei ʻAmelika, ē? Ko ia. Ko e talu ʻenau loi ʻanautolu he taʻu ko eni 50 kuo ʻosi, nau kei loi pē nautolu ʻa fena. Ē? ʻOku ʻikai ke maʻu ha falalaʻanga e meʻa ia ka ʻoku ou kau au, ka mo e Loʻau, ʻi he leʻo ko ia ke fakaleleiʻi. Faingofua ē Silivesitā. Ko ia. Ko e holomui pē ʻa NATO ia ʻo ʻoua te nau toe. He ʻoku kau ʻi he 2008 Sylvester. Ko ia. Ē? Ne haʻu ʻe NATO ʻo tala mai, ko Georgia pea mo Ukraine, ʻoku te nau tali lelei nautolu ke nau ō ange ki he NATO. ʻAi? Ko ia. ʻOku ʻosi tala atu pē ʻe Lūsia ia ko e taha ia ha foʻi fakakaukau fakavalevale. ʻOku nau vilitaki pē nautolu ke haʻu. He ko e fakafonua lalahi ʻa e ngaahi polisi. Ko e meʻa kamata meia ʻOpama, ʻo aʻu mai eni kia Biden. Ko e meʻa ko ē naʻe ngāueʻaki ʻe ʻAmelika. Ke teketekeʻi ʻa Lūsia ke ʻalu pē ʻo nofo tokotaha pē hono fonua. Ē? ʻOua te ʻi ai ha fekauʻaki ʻana mo e ngaahi fonua. Kae ʻomai e fonua ia ko ē naʻe ʻi hono kaungāʻapi ʻo kau ia ki he Uēsite. Ko e meʻa ia ʻoku hoko ai e palopalema ē Sylvester. Ko ia. He naʻe ʻosi tuku mai ʻe Lūsia ia ʻo ngaahi puleʻanga ʻoku ʻikai ke nau toe kaunoa nautolu ai ka fokotuʻu ke hoko ko e puleʻanga. Ē? Ko ia. ʻOsi lava ia. He ko e taimi ko ē palesiteni motuʻa ko ē ʻo Ukraine ko ē naʻe ʻikai ke ne tali ʻe ia ʻa e ke ngāue pea mo EU, European Union, ē? Ko ia. Ka ne tali ʻe ia ʻenau nō mei Lūsia ko e 15 piliona, mei Piti. Ke langa ʻaki honau fonua. Ē? Ko ia. Pea ko e kiʻi talanoa kei ʻoku lōloa, ē, meʻa ko e kuanga pea ko e fakamāʻopoʻopo atu ʻa e talanoa ko ia. Ka ko e taimi ko ē naʻe fai e liliu puleʻanga he 2014, meʻa tatau naʻe hoko ki he fonua kotoa pē naʻe feinga ʻa ʻAmelika mo e ngaahi fonua Uēsite ke liliu. Ke toʻo honau taki. Ē? Mei ʻIulaki, ʻIsipite ʻo aʻu eni ki Ukraine, ʻenau feinga ko ia. Ko ia. Ka ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ia ʻe puli ai ʻi māmani. Ko e kau politiki pē ʻa ʻAmelika ʻoku ʻikai ke nau sio ki ai. Ko e hā hono ʻuhinga. Ē? Ko ia. Ka ʻoku ʻi ai, ko e kakai ko eni ʻoku nau talanoa ki ai, ʻo aʻu ki he ngaahi ʻunivēsiti lalahi ʻo ʻAmelika. Ko ʻenau talanoa, ko e meʻa pē ke fakaleleiʻi he meʻa ko eni, ko e holomui ʻaupito ʻa NATO ia ki mui. Ē? Ko ia. ʻO ʻalu pē ia ki Western Europe. Tukuange ʻIsite ia. Ka talanoa leva ki hano toe langa foʻou ʻo Ukraine, ʻo fetalanoaʻaki mo Lūsia ki he faʻahinga polokalama langa ko ia, pe ko e IMF, pe ko e EU, ke nau tokoni ki he langa ko ia, kae kehe ke ʻi ai e leʻo ʻo Lūsia ʻi he ngaahi talanoa ko ia. Ka ʻoku tau fakameʻapangoʻia pē ʻo ke ne hoko ē Sylvester, he kapau te tau nau sio he talanoa pea mo e taki ko ē ʻo Lūsia ko Gorbachev, ē? Ko ia. Pehē ʻe he siana ko ia, ʻene palesiteni naʻe ʻalu ʻo takai ʻa Lūsia talanoa mo e kakai. ʻAi na? Ko e sio ko ē ʻa e kakai. Nau talaange ki he palesiteni, ko e honge mo e meʻa ko ia te mau lava pē mautolu ʻo ngāue. Ē? Ko ia. Tō e ngoue mo e meʻa. Fakaʻofoʻofa pē ia, ʻoua te ke tokanga koe ki ai. He te mau lava pē mautolu ʻo moʻui. Ko e meʻa pē ʻoku mau kole atu, ʻoua muʻa te tau toe fai ha tau. Ē? Ko ia. Ko e kakai ia ʻo Lūsia. Ē? Tau sio ki he, naʻa nau ʻosi loto pē ʻa Lūsia ia he ʻikai ke nau toe kaunoa ʻi Siamane. Ko ia. Ko e loto ko ē ke fakatoʻo ko ē fuʻu ʻā mo e meʻa ʻoku sai pē ia. Ka ko e ʻuhinga pē ʻene lava ʻana hoko, he kuo ʻosi fakataha e puleʻanga Lūsia ia e Politburo, ē, ʻa Lūsia. ʻO nau loto ke tukuange ʻa e kahaʻu ʻo Siamane ia ke kare Siamane. Kapau nau fie fakataha ko e meʻa nautolu. He ʻikai ke nau toe kaunoa ai nautolu. Ē? Ko e meʻa naʻe ngaahi lava e ngaahi liliu ko ia ē Sylvester. Ko ia. ʻO fakahoko. Ka ko e pē moʻoni ʻe Lausina, ko e taimi ko ē naʻe hū mai ʻa Putin, ko e taimi faingataʻa taha ia ʻa Lūsia, he ʻoku tala ʻoku movete, ē? He taimi ʻoku faingataʻa, ko e ngaahi hū mai ʻa Siana ko eni he taimi faingataʻa lahi. Pea fakaakeake ʻa Lūsia, ʻoku tatau tofu pē ia mo e haʻu ko ē ʻa Trump ʻo kaila ko e "We'll make America great again." Ē? Ko ia. Ko e meʻa ia naʻe fai ʻe Putin ko ē ki Lūsia, fakamāʻopoʻopo. Lahi ʻaupito e ngaahi tafaʻaki kehekehe ia ʻo e talanoa ki he meʻa ko eni ʻe Silivesitā. Ka ko au ko e kiʻi toe fie poupou au ki he loi ʻoku folahi holo he tafaʻaki ko ē naʻa tautolu ʻi Uēsite, kau ai e ngaahi fonua tautolu. ʻOku ʻikai ke u toe tui au ki ai, ʻoku ou kau au pea mo e kakai ko eni mei he ngaahi ʻunivēsiti lalahi ʻo ʻAmelika pea mo e kakai ʻo aʻu ki he tangata matuʻotuʻa ko ia ʻo e politiki ʻAmelika, ko e tama ko Henry Kissinger. Ko e tangata lea pē ko e talu ʻene fakaangaʻi ʻa ʻAmelika, ko e taʻu ʻeni ʻe fiha ko Professor Chomsky, ē? Ko ia. Ko e kau tangata eni ʻoku lea leʻo lahi ko e Siana ko mahalo ko Fakaʻosi Haima ko e professor ko Sione talanoa ki he ʻUnivēsiti ko Sikāko. ʻOku nau tuhu pē ki he meʻa tatau, ē. Ko ʻenau fakatokanga lahi ki ʻAmelika ko e foreign policy pe ko e ngāue ko ʻAmelika ʻoku fakahoko ʻi tuʻa. Mo ʻene ngaahi kaunoa ki tuʻa ke ʻofa mai ʻa e puleʻanga ʻo feinga ke fakasiʻisiʻi. Kae maau ʻa māmani, ē? Ko ia, ko ia. ʻOku ʻi ai pē ngaahi meʻa fakaʻekonōmika ia ʻoku noni ki ai. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku faingataʻa ʻaupito ki ʻIulope, ko ʻenau kasa mo e lolo ʻoku ʻalu atu mei Lūsia. Ē? Ko ia. ʻO ʻalu ki Siamane mo meʻa, pea ka tuʻusi ʻe Lūsia e kasa, naʻa tau ʻilo pē. ʻE ngaahi taʻu mai ko ē. Naʻe maumau e paipa ko eni ka nau lāunga he ʻoku ʻikai ha meʻa ke nau fakamāfana ʻaki he momoko ka ko e kasa ʻoku fiemaʻu. Ē? Ko ia. Pea ʻoku kehe faingataʻaʻia ʻIulope he meʻa ko eni ʻoku hoko, mo e faingataʻaʻia ko ē ʻAmelika mei he mamaʻo. Ka tau fili tautolu ke tau hiki nima he ʻiu ʻena ki ai, ʻe ʻikai ke u kau ʻo mai ko e meʻa pē ia ʻa e puleʻanga. Ka ko ʻeku talanoa atu pē ʻaku ke tau kiʻi siosio ange ki he moʻoni ʻo e ngaahi meʻa ko eni. Mo e ngaahi fakamatala ʻoku taki halaʻi ʻaki kitautolu he taʻu ʻeni ʻe fiha. Ko ia. ʻI he ngāue ko eni ko e vahaʻa Lūsia, pea mo e ngaahi puleʻanga ko ē ʻe Uēsite, ē? Ko ia. Moʻoni ʻaupito, Palōfesa, ʻoku ou tui ʻoku mahino ʻaupito ʻa e fakamatala ko ē ʻoku ke ʻomai, pea ʻoku lava ke lava ʻa e kakai ʻo toe vakai atu ʻi he tafaʻaki ko ia ʻoku ke talanoa ki ai, ke nau sio fakalelei ki he ngaahi meʻa ʻoku hoko ʻi hotau ʻātakai, tautautefito ki he ngaahi meʻa ʻoku hoko ʻi māmani, ko e ʻuhinga ke lava ke tau vakai lelei ki ai ʻi he fakakaukau ko ia. Ka ko e ʻuhinga Palōfesa ʻoku ʻosi ʻeta taimi, ka te u tuku atu pē ke fakamāʻopoʻopo ha meʻa ʻoku ke loto ke fakamāʻopoʻopo ai kimuʻa ke ta māvae he ʻaho ni, ka toki felōngoaki he ʻosi ha uike mei heni. ʻE Silivesitā, ko e ʻuluaki pē ko ʻetau ngaahi meʻa ko ē ʻatautolu ki he ako, ke tau sio ʻaupito ki he ngaahi liliu, ko e ngaahi meʻa mahuʻinga ke fakamahinoʻi ange ko e sio ki he ngaahi polokalama liliu kotoa pē ki he polokalama ako, kuo pau ke mahino ki he fonua, ke mahino ki he fānau ako, ko e hā honau faingamālie ʻi he faʻahinga liliu ko ia, pe ko e hā naʻa ʻoku ʻi ai hano kangatāmaki, kanoatāmaki kia nautolu ʻi he ngāue. Ka ko e, ʻoku tau fakavave maʻu pē ke tau fakamaauʻi e meʻa. Kuo ʻosi mahino pē ia ʻe Silivesitā, ko hotau fonua ʻoku kiʻi fuofuoloa mai ko e taʻu ʻeni ʻe fiha, 10 ʻetau. Hangē ʻoku tau fakakatakataʻi ʻetau lao. Ē? Ko ia. Tau feinga ke tau ngāue mai ki ai kae kiʻi fiemālie ʻetau tuʻunga fakapolitikale, ka tau aʻu ki he tuʻunga te tau ʻOku ou sio ʻoku loto lahi pē te tau vala lelei ki he ngaahi fakalelei ʻoku fiemaʻu. ʻE kehe ia mei he ngaahi meʻa fakamāmani lahi ʻoku tau kau ki ai, ka te tau mamaʻo ʻaupito mei ha faʻahinga meʻa ko e fakapue atu pē ʻoku ʻikai ke tau, ko e tau ō pē ʻo kau he pue, ē? Hangē ko eni ko e meʻa ko eni ko ē ki he fili ko ē, ʻoku lahi ʻaupito ngaahi fonua ia naʻe ʻikai ke fili ia. Ē? Ko e meimei lahi ʻo ʻAfilika naʻe ʻikai ke nau hiki nima nautolu ia ki he meʻa ko eni. He ʻoku nau kei fua nautolu hono kanongatāmaki ʻa e ngaahi ngāue lahi mei he ngaahi puleʻanga ʻo e Uēsite, ē? Pea ʻoku ʻi ai e ngaahi puleʻanga tefito ia ke tau sio ki ai, hangē ko Iran, ko Syria, ko hai fua naʻe. Naʻe lahi pē hono poupouʻi ʻo nai ia ʻo Lūsia. Ka te tau tokanga ʻaupito ʻa tau ʻalu ki he ngaahi meʻa fakamāmani lahi pehē, ko e tau hū pē ʻo kau ko hono ʻuhinga ʻoku tokolahi ange potanga ko ē, he potanga taha. Ē? Ka tau kau ʻaki e mahino ko ē ʻa e meʻa kiate kitautolu. Pea neongo ko e tau kotoa pē ʻoku ʻi ai hono nunuʻa ʻona, ka kuo pau ke toki fakalaka atu ʻetau sio, ko e hā koā e ʻuhinga ʻoku hoko ai. Ē? Pea ʻoku tuʻuaki mai ko e taki ʻo Lūsia ʻoku fakasesele mo e hā fua, mo e hā fua. Ka heʻete fanongo ko ē heʻene fakamatala, mahalo ko e tokotaha pē ia ʻoku kiʻi ʻatamai mai he kau taki ko māmani he ʻaho ni. Mo mahino ʻene meʻa ko ē ʻoku fiemaʻu, ē? Pea ko e fakakata ʻoku ʻene feohi ko ē mo e kau faiongoongo. He ʻoku ne tala mai, ko e meʻa ko ē ʻoku ne lea ʻaki, ko e moʻoni ia, ko e that's a fact. Ē? ʻOku ʻikai ke fakanāfala takai holo ia. ʻO hangē ko e, ʻe mālie, ke tau sio pe ko e hā hano solova e meʻa ko eni ke fiemālie siʻi kakai ke nau foki ki hotau ngaahi ʻapi ke nau. Ka matoʻo ka ko tatau pē mo e kole ʻa e kakai ako ʻAmelika tokolahi. ʻOfa mai mou holomui mai kae siʻi tukuange fonua. Ē? He ko hoʻomou kaunoa ko e taʻu eni ʻe fiha hoʻomou kaunoa mo e faʻahinga polisi he ʻikai sai ia ki māmani ʻo e ʻaho ni. Ka ko ʻetau fakaʻamu pē ia. Kapau ʻoku ou kiʻi lotu pē au, ka ʻoku ou lotu au maʻa Pitini, ʻe Silivesitā. Ko ia. Ko ia. ʻOku sai pē ʻetau lotu ʻatautolu ia ke tāpuaki e kakai ko ē. Ka tau lotu muʻa e siana ko ē ke ne maʻu ha ʻatamai fakamolemole. Ē? Ko ia. Ke fakavaveʻi ʻene tōliʻa hono loto, ʻene meʻa ʻoku fai, ʻene fehangahangai mo e meʻa ko eni, ka ʻoange ki ai ha ʻatamai mess. Mo ha lelei ko e tangata ʻoku ou mahuʻinga ai au ke lotu ki ai, maʻana. Ē? Ko ia. Kae ʻofa pē ʻoku hū mai tāpuaki ʻa e ʻOtua ki ai ke sio pe ko e hā e fakasiʻisiʻi ʻaupito ʻa e maumau e hoko e meʻa ko eni. Kae foki ʻa māmani ʻo toe kiʻi talanoa fakalelei. Ē? Ko ia. Ka ko e meʻa, ko e tafaʻaki ko eni ko e taha ia ʻoku tau ki ai ko. ʻOku ʻikai ke toe ʻilo au pe toe fakalea fēfē, ē? Loi pē mei he kamata ki heʻene ʻosi. Pea ʻoku ʻalu ia hoko ai fehangahangai ʻa māmani, ka ko e taʻotaʻo atu pē ʻe au ia ke tau toe sio lelei, kae ʻoua te tau fai e faʻahinga ʻalu ko ia ko e pehē pē ko e faʻahi ʻoku tokolahi pea tau kau ki ai ko e ʻuhinga pē ko e toe tokolahi. Ē? Ko ia. He ko e tokolahi ʻoku ʻikai ke maʻu ai ha. Ko e foʻi meʻa ko ē ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fekauʻaki ʻana mo e moʻoni. Ē? Ko ia. He taimi lahi. Ka ʻoku tau sio pē pea tau lotua pē ke ʻofa mai ʻo fakangata ʻa e tau kae lava e kakai ʻo foki ki honau fonua. ʻI he taimi lahi ʻe Silivesitā. Ko ia. Mālō ʻaupito, ʻe Palōfesa, e fakatalanoa mahuʻinga ko ē kuo fakahoko ʻi he efiafi ni. Pea ʻoku fakamālō lahi atu ko e ʻuhinga ko e tuku taimi ko ē ʻoku ke fakahoko ke lava ʻeta polokalama talanoa ako mo politikale, ʻa ia ʻoku fakahoko fakahili uike. Ka ta māvae ai he ʻaho ni ke ta toki felongoaki ʻi he taimi tatau pē, ʻi he ʻosi ha uike mei heni, ki heʻeta hoko atu ai ʻeta polokalama. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito e maʻu faingamālie. Kole atu pē ke ʻoua naʻa ke fehiʻa koe Putini pea toe fehiʻa mai koe kiate au, ē? Tuku pē, ʻe kole ka ko e poini ʻaku, tau lotu ki ai, tau ʻofa pē lotu mai siana ko eni. Ko ia. He ko ia ʻoku ʻi ai ʻene helepelu. Ko ia. Ko ia. Ke ne kiʻi fakasiʻisiʻi hono tā holo ʻene helepelu. ʻI ʻIulope kae lava ke maʻu ha melino. Ko e tangata ʻoku ne fiemaʻu e lotu. Ko ia. He ʻikai ke ʻi ai ha meʻa palopalema ʻe solova kapau te tau ui ko e tēvolo. Ē? Ko ia, ko ia. Ka ko e kole atu e kakai kapau ke he ʻosi ʻo au, fakaʻofoʻofa pē ia. Ē? Fakaʻofoʻofa pē ia, ka ko e kole pē ʻoku sio ʻene taha pē. ʻAi pē tau toki fakakaukau lelei, pea tau sio ki he ngaahi meʻa ko ē ʻoku hoko. Ē? He kapau te ke, ko e meʻa tatau tofu pē kapau te mau nofo mautolu ʻi ʻAositelēlia ni pea tā mai tapu ke mou toe ngāueʻaki e lea fakatonga. Ko ia. Ē? Ko e meʻa pē, tatau mo Nuʻusila, tatau meʻa, ka tau pehē, ko e faʻahinga puleʻanga fēfē. Ko e ʻuluaki meʻa pē naʻa ne fai heʻene tuʻu mai, ko hono ʻomai e lao ke taʻofi ʻaki ʻa e lea ka tau sio ia. Pe ko e toko fiha e kakai Lūsia, meimei vaeua ia ʻo ʻIukuleni. Ē? Ko ia. Vaetolu e taha ʻIukuleni. Pea kapau ko e ongo fēfē ʻe ʻomai, kapau tā mai, ʻoua naʻa ke toe ngāueʻaki hoʻo lea, pea ʻikai toe lea faka-Lūsia ha taha ʻe ka ko. Neongo ko e kau ʻIukuleni, ʻoku nau lea Lūsia mo nautolu. Ē? Ko ia. Ka tau kiʻi fakafuofua hifo pē ki ai kapau ko e kamata ai. Ko e hā leva e meʻa ʻe hokohoko atu. Ē? Moʻoni ʻaupito. Ka ʻoku tau fakamālō pē ʻoku ʻi ai e helepelu ʻa siana ko ē, tuʻu mai mo ia. Ka ko e anga e kau meʻa fakatokolahi ʻa e taki ko eni, ke fakafetau kia Putini. Ē? Nau Ko ia. Ko e taimi ko ē fai siana mo e helepelu, nau tuʻu kātoa nautolu mei mamaʻo. ʻIkai toe ʻi ai ha taha ʻe ō. Ke tau tokotaha pē tama. Ke tau tokotaha, ē? Ko ia. Ko e ngaahi meʻa ia ʻoku kiʻi fakaloloma ʻaupito tau sio. Ka neongo ia Sylvester. Mālō ʻaupito e maʻu faingamālie. Ke ta talanoa pē, pea kapau fanongo mai tau, ko e saiʻia ai, pea fakamolemole atu. Ē, maʻu pē ha loto lelei ʻo toe sio ko e ka fakamatala ta. Ko ia. Mālō ʻaupito, Palōfesa, mālō ʻaupito e maʻu e faingamālie, ka ta toki hoko atu ʻi he hili ha uike mei heni. Pea ʻoku ou fakamālō lahi atu kiate kimoutolu kāinga, ʻi hoʻomou muimui mai he polokalama Talanoa Ako mo Politikale. ʻOfa pē naʻe ongo lelei atu pē polokalama kiate kimoutolu ki ʻapi na, tautautefito ki he ngaahi ʻīsiu ko eni. Kuo malava ʻo fai ki ai e talanoa pea mo e Palōfesa, ka mou meʻa ā tau toki felongoaki ʻi he taimi ka hoko mai. Ko e polokalama pē ʻapongipongi, ko e 1 hoʻatā, ʻa ia 1 hoʻatā he taimi ʻa Nuʻusila ni ʻe fakahoko ai ha fakatalanoa, pea mo e Minisitā ko ia Labour and Commerce, Honourable Toketā Viliami Uasikē Lātū ki Tonga ʻEiki. Mālō ʻaupito ka mou meʻa ā.